Iluatseriataarama qujanaq. Taamaattarpoq Sorina. Taamaattarpoq. Ja. Naamik, tusaavassi. Holderi. Nå. Taarringaniangaarassi. Seel. Ja, aallartilerpugut. Simu iluatseriaraluaratsigit opkaldeqqillugu, kisianni utaqqisaa ugguuna ilaavoq telefonikkut, men prøv lige at arbejde på at få ham med. Ellers så skal du. Ingerlaannaq katattarami. Simu, ingerlaannaq katattarami tianerfigaluarlutit. Det betyder, at der ikke er forbindelse til din Teams. Randi misilluunnassippa nutaaq. Aallakaatitsinerput aallartilerpoq, taamaammat Teamsikkut peqataasut qinnuigissavassi nipaarsaaqullusi. Poul Erik, aallartilerpugut. Kaalalu. Immaqa uattaveqa. Tusaavisinga? Poul Erik, tusaavinga? Uku mikrofon ikkisimavoq. Tusaasinnaavisigut? Tusaasinnaavisigut? Stine, tusaasinnaavisigut? Poul Erik aamma illit. Okay. Uangaana nipikitsinga. Marina. Ingaanni nipitsilaartariaqassaaq, uanga tusaasinnaanngingajappakka. Mini oqililaari. Aa, iluaallalaarpoq. Tusaaneqarsinnaagit naamappoq live-ikkut. Yes, torrak. Tikilluaritsi. Ullumikkut kommunalbestyrelse immikkut ittumik ataatsimiinneranut 20. marts 2026. Ullumikkut peqataasut amerlanerit Teamsikkut peqataapput, maanilu inersuarmi najuuttut aamma peqataasoqarpoq. Simon Simonsen ugguuna telefonikkut peqataavoq Teamsi iluatsinnissaata tungaanut. Ullumikkut ilaasortat tamarmik ilaapput aamma sinniisunik aggersaasoqarnikuunnginnera, taanna erseqqissaatigissavara. Taamaammat kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmiullutik ullumikkut najuupput. Ullumikkut oqaluuserisassagut quliipput. Siullermillu ilaasortat aperissavakka oqaluuserisassat akuerisinnaaneraat. Maria, siumut. Ja, uanga Siumuminngaanniit taama isikkoqartillugu akuerivagut. Carsten Olesen, Demokraatit. Ja, uanga Demokraatininngaanniit taama isikkoqartillugit akuerivagut. Qujanaq. Punkt 9 taanngikkaluarpoq, kisianni 20-niileriarmat punkt 9 taanngikkaluarpoq. Akuerivagut. Ja. Qujanaq. Taamaasilluta oqaluuserisassanut ingerlaqqissinnaavugut. Ullumikkut aalajangiiffigisassagut sisamaapput, siullermik oqaluuserisassanik oqallisigisassarput aalajangiiffigisassarpullu Kommune Kujallermi atuarfiusumut 2026-2027 akunerit atuartitsissutissallu pilersaarutit suliarineqarsimalerput aamma tassani inerisaanermik ingerlatsivimmi ataatsimiititaliamilu akuerineqarnikuupput taamatuttaaq aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliami aamma akuerineqarsimallutik. Kommunalbestyrelsimullu innersuussutigineqarpoq aamma akuerisassanngorlugit. Ukioq atuarfiusamut, -fiusussamut taakkua atuarfinnut tamanut atuupput aamma bilagini takuneqarsinnaapput atuarfiit taakku agguaqatigiissillugit, akunneri qassit atussamaarneraat, taanna suliarineqarsimapput, peqqissaartumik taamaammat, ataatsimiititaliat taakkua innersuussutaat, malillugit akuerisassat innersuutissavakka. Arlaat oqaaseqarusuppa? Maria Nielsen, Siumut, takanna. Ja, tassa uani ataatsimiinnitsinni tamarmiusumik akuerinikuuarput atuarfiusumut 2026-27-mut ilinniartitsisut ukiumi atuarfiusumi akunnerit atuartitsiffigisassaat taavalu aamma atuartut atuarfigisassaat akunnerit. Taakku akuerinikuuarput. Erseqqissaanerillu ersarippoq. Taamaakkami uagut Siumuminngaanniit akuerivarput taakku. Perfekt. Taava Ivalu Motzfeldt, Inuit Ataqatigiit, takanna. Atuartitsinissamut akueritaarsimanerput skolebestyrelsen amerlanerpaat kissaatigisimagaluarput apersorsuarput. Ima fagit ataasiakkaavara, qanormaa kulturfagit ataasiakkaavara. Una taamaallaat amigaatigilaarpara atuartumik, Kangerluaq ilanngunneqarsimammat, Kangerluaq taama atuartoqarpoq. Taanna amigaatigilaarpara. Ja, Ivalu, qujanarujussuaq maluginiarsimagakkit Kangerluaq. Ataanerlerpaamik punkti una to-mi ni savaatillit tassani 26-27 pilersaaruteqarfigineqarnerat aamma ersippoq. Taava tassa savaatillit ataatsimut tassani ersippoq. Ja. Ivalu, akissutaa naammagiviuk? Aap. Torrak, qujanaq. Taava, Margrethe nappaaqaarpoq, tullinnguussooq Pipaluk. Margrethe Thorup Andersen, Demokraatit, takanna. Qujanaq. Demokraatini oqariartuutigerusupparput atuarfiit, meeqqat atuarfiit pingaaruteqartorujussuupput. Aamma angajoqqaat sinniisui aamma tiimifagfordelingimut tapertaallutik oqariartorsimanerat isumalerujussuupput. Atuarfeqarfiit ingerlannissaannut taava meeqqat, angajoqqaat, qinikkat taamatuttaarlu aamma, sulisut ataqatigiissumik ingerlaartuarnissaat pingaaruteqarluinnarpoq. Taava maluginiarparput Demokraatininngaanniit piffinnik assigiinngisitaartunik Narsami Nanortalimmi Qaqortumilu angajoqqaat sinniisaasa assigiinngitsunik naleqartitaminnik nammineerlutik tiiminut, iluaqutissatut atuarfimmut siunnersuuteqarsimasut taakku aamma ataatsimiititaliaminngaanniit tamakkiisumik ilalerneqarnikuupput. Taamatuttaarlu aamma aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermik aamma ataatsimiititaliami taakku ilanngunneqarnikuullutik. Ersarissaatigellaqqunaqaaq aamma una kissaatiginarluni aamma ilisimaarivarput piffinnik assigiinngitsunik aamma ilinniartitsisussaaleqineq atuummat ilinniartitsisut assorortut kissaatiginaqaaq aamma uku inittalerneqarnissaat aamma taakku ataatsimiititaliatut sillimmartaarfiginikuuarput. Neriuutiginaqimmammik taakkua matusserneqarnissaat aamma ilinniartitsisunut peqqinnassanngimmat, naammatsimik uagut sinaakkusiilluta inissiinikuugaluarluta angajoqqaallu aamma peqatigiillutik, akuerisatsinnik atuarfiit ingerlannissaanut tiiminik tunisinikuugaluarluta ilaannikkut ajoraluartumik taakkua eqquutinngitsoorneqartarput. Tamannali uagut politikkikkut, kissaatiginnginnatsigu una siunnerfik Demokraatininngaanniit tamakkiisumik ilalerparput kissaatigalugulu neriuutigaqalugulu atuarfinni ilinniartitsisussaaleqiffiusunik aamma ilinniartitsisunik matussusiisinnaasalluta. Kisianni aamma iluaqutitut aamma ineriartorfigisimasoq oqariartuutigerusunnarpoq una Narsap atuarfia aamma ingerlalluarteqarpoq, Kujataani aamma ingerlalluarteqarpoq taakku iluaqutaasorujussuupput aamma. Aamma, angajoqqaat sinniisaasa tunniuttagai aamma piffissaq tagaat aamma, maligassiuineruvoq, angajoqqaat amerlanerulluta atuarfimmut tunniussimanissarput kissaatiginaqaaq. Taamaammat Demokraatininngaanniit una tamakkiisumik ilalerparput aamma neriulluarluta ukiuni atuarfiusunut taakkunani meeqqat angusarissaarnissaat. Taamatuttaarlu aamma ilinniartitsisut atigarissaarnerinissaat. Taakkuummata inuiaqatigiinni aamma ajunngitsumik ingerlatsilertartut. Qujanaq. Ja, Margrethe, qujanaq. Taava Pipaluk Jakobsen Larsen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Torrak, qujanaq. Ilanngullugu ilisimatitsissutigisinnaavara, una immaqa Margrethe eqqaasaanut ilinniartitsisut amigartarnerit peqqutaallutik tiimit ilai ataavartumik taamatut ingerlaneq ajortut. Massakkut Tasersuup Atuarfiani, 11-ilinnik ilinniartitsisussarsiorpoq. Ilaatigut uku qanoq matussuserneqarnikuunngitsut pisortat nutaaq, taanna suliarisimavaa, taavalu uku atorfiit 11-illit, piaarnerpaamik inuttassarsiorneqassallutik taakku massakkut ikkunneqarnikuupput. Taamatut taanna Nanortalik Atuarfia, ilinniartitsissarsiorneq taanna aamma ingerlatsissaavoq. Taamaammat qulaajaanerit taakku tiimit suut ingerlanneqassanersut ilinniartitsisut suut piginerigut, suut amigaatiginerigut taanna, qulaajaaneq massakkut ingerlavoq inuttassarsiorneqalereerlunilu. Taamaammat neriuppugut, inuttanissasi piffissami tulliuttumi. Ja, tusaasinnaasakka malillugit partiini tamani akuerineqarput uku innersuussutit taamaammat, akuerineqartutut, nalilissavakka. Immikkoortorlu tullianimut qillunga. Immikkoortoq pingajuat. Tassaavoq isumasioqatigiiffiusumik taasititsineq pillugu siunnersuut. Tassani siunnersuuteqartuuvoq Anders Olsen Siumut. Siunnersuutaa tunngavigalugu kommunalbestyrelsimi, qaqinneqarpoq, isumaqarpungalu Andersip, saqqummiutissagaa taassuma kingorna oqaaseqalaarumaarpunga. Anders Olsen, takanna. Borgmester, qujanaq. Tassa una siunnersuut, oqarsinnaavugut, aappassaa maannakkut qaqinneqarpoq, allannguutiminngaanniit assigiinngitsut eqqarsaatigissanngikkaanni tassa 2024 siullermik, siunnersuut tassunga sammivilik aammalu tassunga, assingusoq taanna qaqinneqarpoq. Tassa Nanortalimmiit aammalu nunaqarfittaaninngaanneersut innuttaasut, ukiuni arlariinni kingullerni aamma qinigaaffinni kingullerni arlariinni namminerisaminnik kommune qaqqilernissaminnik kissaateqarnerat taanna, sakkortusiartuaarusaarsimavoq taannalu aamma isumaqarpunga sakkortunerpaaffimmi fini tikissimagaa 2024-mi ukiumi nutaami ikaarsaarnermi innuttaasut suliniaqatigiiffimmi pilersitseriarlutik atsiornernik katerseriarlutik taakkua atsiornerit qinikkanut tunniussimavaat. Tassiinakkullu aamma kingornatigut paasinarsivoq, tassunga namminerisamik kommuneqaqqilernissamik kissaateqarneq atsiornermikkut takutitaat assut qanoq kisitsisigut annertuumik takutinneqarmat. Taamaammat taanna soorunami tusaasariaqaratsigu qinikkatut aammalu politikkikkut sulineq toqqammavigissaartumik ingerlaqqinniassammat taamaasillunga siunnersuuteqarpunga Nanortalimmi, Aapilatsini, Narsarmiini, Tasiusami, Ammassivimmi aammalu Alluitsup Paani innuttaasut tusarniaavigineqarlutik taasitinneqassasut, tassani taasissutigissagaat Nanortallip kommunerisimasaani namminerisaminnik kommuneqaqqilernersut tassani oqariartuutigissagaat imaluunniit aappaattut ullumikkutut Kommune Kujallermiiginnarusunnertik aamma tassiinakkut naqissisissagaat. Isumaqarpunga taanna suliaq pisortatigoortumik taasititsinissaq pisariaqarpoq. Naak atsiornernik katersitsisimaneq kisitsisigut qaffasissumik kisitsisitalik taanna toqqammavigineqarsinnaasut ilaatigut taaneqaraluartoq aamma kommunalbestyrelsip siuliani sulisimanerani ilaatigut taanna toqqammavigalugu taasititsinissamik isima aamma tunuartinnikuuara, kisianni aamma taamanikkut taasititsinissamik isima ukiut marluk matuma siorna ajornartorsiutigivaa ilaatigut piffissaq taanna nalerorlugu Inatsisartutigoortumik Naalakkersuisut nalunaarusiornissaanik, nalunaarusianik arlariinnik suliakkarneqarput kommuninut tunngatillugu. Taamanikkullu 2024-mi qulequtaq siunnersuut siullermeerlugu saqqummiukkakku taakkua nalunaarusiat suliakkiinneqarsimasut naammassineqarnikuunngillat taamanikkut. Ilaatigut aamma taakkua unammillernartuusimapput suliap ingerlariaqqinnissaa eqqarsaatigalugu. Tassa kisianni maannakkut nalunaarusiat taakkua ikinnerpaamik marluk suliareerneqarnikuupput aammalu Inatsisartuni agguaatereernikuullutik. Nalunaarusiat aappaannaat tukullumoqaatigissagaanni kommunit aaqqissuuteqqinneqarnerisa kingorna, tassa kommunerujussuanngortitsisimanera kingorna innuttaasut kommunimit kiffartuunneqarnerminni qanoq iluarisimaarinnitsiginerat imaluunniit iluarisimaarinninngitsiginerat tusarniarlugu Naalakkersuisut suliaqarnikuupput, taanna nalunaarusiaq naammassereernikuuvoq aammalu kisitsisit tunngavimmigut aamma annertunerpaatigut tassa takutippaat innuttaasut kommuniminngaanniit kiffartuunneqarnertik amerlasuutigut iluarisimaanngikkaat. Taanna soorunami nalunaarusiaq aamma una siunnersuut akuersissutigineqassappat innuttaasunullu paasititsiniaanerit ingerlanneqalerpata taakku nalunaarusiat soorunami aamma qinikkaniit aammalu atorfilittaninngaanniit isumaqarpunga sakkussatsialaasut ingerlariaqqinnissaq eqqarsaatigalugu. Taavalu aamma taassuma saniatigut nalunaarusiap aappaa tassa kommunitoqqanut uteqqittoqassagaluarpat aningaasatigut suliassatigut assigiinngitsutigullu kingunissaat aamma nalunaarusiarineqarnikuupput, aamma taanna nalunaarusiaq naammassereernikuuvoq aamma Inatsisartuni agguaanneqareernikuulluni. Taamaattumik 2024-mi taasititsinissamik siunnersuutiga ilaatigut taakkuninnga amigaateqarsimanera pissutaalluni unammillernartuusimasoq taamanikkut isumaqarpunga maannakkut taakku sakkussaasinnaasut tamarmik pigineqalereersut. Taamaasillunilu aamma soorunami innuttaasut maani nammineerisaminnik kommuneqaqqikkusullerusullutik oqariartuuteqartarnerat sulinerallu aamma taanna millinnikuunngilaq, taamaammat isumaqarpunga una siunnersuut oqallisigisariaqaripput aamma isummerfigalugu. Naatsukullammik immaqa taamatut tunngavilersuuteqarlunga illit oqaaseqarnissannut ingerlateqqissinnaavara, qujanaq saqqummiisinnaagama. Aap, Anders Olsen, Siumut, qujanaq saqqummiussannut. Tassa una siunnersuut kommunalbestyrelsimi nassiunneqarnikoq ilumoorputit siusinnerusukkut aamma oqallisigineqarnikuuvoq. Nalunaarutillu uku allat naalakkersuisoqarfimmit ingerlanneqarnikut massakkut saqqumminnikuupput, taassumalu kingunerisaanik aatsaallu siunnersuuteqarsimavutit. Innersuussutigissavarput una, tassa siunnersuut akuerineqassasoq. Taassumalu kingorna tapersersorneqassappat immikkut aningaasaliinikkut, aningaasalersorneqassane-, qassasoq, taanna aamma kingusinnerusukkut isummerfigineqarumaarpoq. Pingaaruteqarpoq innuttaasut tusarnaasallugit aamma pingaaruteqarpoq, isummernissaanut periarfississallugit. Naluneqanngitsutut kommunitta inissisimanera, unammillernartumiinnikuuvoq sivisuumik, aamma taanna soorunami innuttaasut qanoq sullinneqarsimaneranut, malinniuteqartarpoq. Taamaammat sulinerput aamma maani, nalilersortuarparput. Unalu ukullu qaammatit kingulliit aamma, illoqarfitta, nunaqarfitta qanittut suleqatigilluarnerulissaneripput taanna nalilersorsimavarput. Ilaatigullu suliniutinik arlalinnik, aallartitsinikuulluta. Taamaammat soorunami ataatsimoornerput taanna uagut tungitsinninngaanniit iluarisimaarparput kisianni aaqqitassaqarpugut. Aamma innuttaasut sullinneqarnermikkut, apuuttagaat, taassuma taakkua takutippaat aaqqitassaqartugut. Isumaqarpunga nuna tamakkerlugu aamma isorliunerusuni, pisortaninngaanniit sullinneqarneq taanna, soorunami nalilersornissaa pisariaqarpoq kisianni pingaaruteqarpoq sineriammi ineriartoqqissagutta, sullissinerput nukittunerpaaffissaminiissappat aamma, aningaasanik aamma taanna malitseqarnissaa, Naalakkersuisunut apuuttuassavarput, innuttaasut sineriammi nuussappata aamma sullinneqarnissartik, ilumut pitsaanerulissappat taava assaat amerlanerusut, pisariaqartippagut. Kommunini sullissinerput, Qaqortumiikkaluarutta, Narsamiikkaluarutta, Nanortalimmiikkaluarutta, nunaqarfimmiikkaluarutta, Savaatilinniikkaluarutta, minnerpaamik inatsisit malinnissinnaanerput taanna, nukittorsartariaqarparput. Taamaammat, isumaqarpunga peqqinnartuusoq naliliiffigineqarnissaa, aamma innuttaasut isummersornissaannut periarfississallugit. Siunnersuut una, oqallisigineqartussaavoq tamanik taamaammat, nappaasut aallaavigalugit, taagivissuunga siullermik Karla Biskov nappaanikuuvoq takanna. Aa, qujanaq. Tassa, Andersen, siunnersuutaat, pillugu uanga nallinnut oqinnikkatut eqqarsaatiginerani, eqqarsaatigilluarpugiga qinigaaqqatiminut, taamatut taasisoqassaaq, soorunami taama assortorusunngilara innuttaasuit, taasititsinissamut taava orniginartitsimmat. Kisianni kommunit qujassutut, kommunitta iluani ila una immikkoortua, aalajangersimasoq pineqarmat. Kulluarnerinngitsoorta, tamatta kommunimi innuttaasut tamatta taamatut taasinissartaani kulluarnerinnginnerpat. Peqqutigalugu aamma Avannaani Qeqqata Kommuniani taamatut maniitsoq pissaateqarmat. Naligiimmik Sisimiormiillu nunaqarfimmiunut, maniitsormiillu taamatut iliornikuunngisaq. Taama isumaliutigilaarunartiinnarlugu taama oqaatigilaarusukku. Qujanaq. Aap. Karla, qujanaq. Tulliullugu nappaasoq tassaavoq Anders Olsen, Siumut, takanna. Aap, qujanaq tassa uanga Karlap soorunami oqaaseqarfigilaassavarput kisianni aatsaannguaq, siunnersuutimi saqqummiunneqarnerani massakkullu aamma borgmesteri aallarniutaasunut oqaaseqarnera, innersuussutigalugu uanga ilassigilaarsukkikka tassa maannakkut soorunami una Nanortalimmi tusarniarneqartutut taasitinneqarnissaanut tunngasoq tassa taannaasussaavoq piviusunngussappata, assilissap piviusup innuttaasut kissaateqarnerannik takutitsinissaq. Taanna qanoq inerneqassagaluarnersoq taasisoqassappat soorunami siumut oqaatigisinnaanngikkaluarlugu kisianni innuttaasut isummissappata namminerisaminik kommuneqartussullutik. Tassa taava suliaq taamaasilluni pisortatigoortumik Naalakkersuisoqarfimmut ingerlanneqartussanngussaaq. Aamma taasititsinissap piaakannersumik ingerlanneqarnissaanik uani tunngavilersuutinik immikkut taanikuugaluarlugu aatsaat aallarniuteqarama taaginnakku tassa aasaanerani sulinngiffeqarnissaq sioqqullugu innuttaasut taasitinneqarnissaanik kissaateqarnera taanna immikkut erseqqissalaarusuppara. Taanna asiliinaq taamatut tunngavilersugaanngilaq kisianni Naalakkersuisut ilaatigut aamma Qeqqata Kommuniani innuttaasut taasitinneqarnerisa kingunerisaanik paasinarsimmat Naalakkersuisut oqariartuuteqarmata ukioq manna ukiup naaginnerani kommunit aaqqissuussaanera pillugu suliaqarnertik inaarsarneqartussaaneranik naatsorsuutiginnillutik imaappoq inassuteqaateqassallutik qanoq isikkoqarsinnaaneranik tunngatillugu. Taama taasititsinissamik piffissaliussaq taanna piaakannersumik ingerlanneqarsinnaappat taamaasilluni aamma sulinngiffeqarnera kingorna ukiamut Inatsisartut suliaqarnissaannut atatillugu tassunga apeqqumut tunngasut Kujataaninngaanniit isumaqarama taanna paasissutissaq pingaarutilik angunneqarsinnaasariaqarpoq piffissaalluartillugu. Tassa taamatut oqalaariarlunga aatsaat Karlap oqaatigisaanut soorunami aamma uanga nammineq siunnersuuteqartutut isummerfigilaarusussinnaavakka. Tunngaviusumik tassa ilumoorpoq Kommune Kujallermi innuttaaqatigiippugut tamatta naligiimmik. Taamatullu aamma eqqarsaqqajaannarsinnaagunarluni ataasiakkaanut innuttaasut naligiimmik periarfissaqarnissaat apeqqumut tassunga tunngatillugu. Kisianni uanga isumaqarpunga Qeqqata Kommunianut innuttaasut taasitinneqarsimanerannut taavalu Kommune Kujallermi uagut Nanortalik immikkut sammillugu taasititsiniarnermut tunngatillugu assersuuteqarsinnaanngitsugut. Kommune Qeqertalimmi imaluunniit Qeqqata Kommuniani tassa innuttaasut taakku kommunit toqqaannaq marlunni taasititsineq ingerlanneqarpoq. Kommunit toqqaannaq taakkunani marlunni innuttaasut isummersornerat tassaniimmat. Kisianni uanga allaanerusutut isumaqarfigivara pissutigalugu maani Kommune Kujallermi kommuniusimasut pingasuuvugut, taakkualu pingasut ilutsinni soorunami nipituuliornerpaallullu isumaqarpunga suliamik ingerlataqarnerpaasut tassa Nanortalimmiit nunaqarfimmiortaalu. Taanna assigiinngissut uanga paasinninnera malillugu tassaniimmat taamaasilluni ukua pineqartorpiaat Nanortalimmiit taava taakku nunaqarfiit taakkartukkakka tallimat tassani innuttaasut taasitinneqarnissaat kisimi tassunga sammisamut tulluartippara aamma isumaqarpunga taanna aallaavigisariaqaripput. Kisianni soorunami ilaasortaqatima isumaat tusassallugu qilanaaqaara. Taamaakkallallaaq. Aap, Anders, qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Minik Serrano Frederiksen. Takanna. Yes, qujanarsuaq. Siunnersuuteqartumullu aamma Anders qujanarsuaq. Uani qaqilersinnaagakkit ilaatigut atsertitsinissamut suliaqareerneqarnikuuvoq taamatullu uani innuttaasut taasitinneqarnissaanut siunnersuut pillugu. Tassami qujarusuppunga aamma. Immikkullu maluginiaqqulaarusunnarpoq uani tassunga apeqqumut tunngatillugu aamma ilisimaneqartutut uani tassani apeqqummut annertuumik suliaqarnikuuvunga aamma pingaartumik uani atsertitsinerup tungaatigut Nanortallip nammineq kommuninngornissaanut qineqqusaarnerup nalaani oqariartuutigeqattaarnikuuarput taamatut Nanortallip nammineq kommuneqalernissaa anguniakkat ilagigaat. Uaniippoq taanna aamma isumaqarpunga nammineerlunga uanga aamma paariinnarpara nalunngilara aamma partiiqatigiinni tassani tunuliaqutseqqagaangat aamma taamatut Hans maani nalunngilara qineqqusaarneq taanna aamma taalluarnikuusoq. Taanna Nanortallip nammineq kommuneqaqqilernissaa. Taamaasilluni uani qujarusuppunga qaqinngeqaqqimmat. Uani tassa oqaatigilaaginnarusullugu uanga aamma isumaqarpunga tassani allanngorneqannginnami taamatullu partiimut aamma tassani tapersersorluta. Naatsukullammik taamatut oqaaseqalaarlunga qujarusuppunga. Aap, qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Ivalu Motzfeldt, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanarpoq. Tassa ima Nanortalimmi taanna 24-kkunni taamatut kissassimaaleruttornerani aamma tassa Narsami taama iliartoqarnikuugaluarpoq atsertitseqattaartoqarluni aamma kommunerujussuarminngaanniit aninissamut. Kisianni suliaq taanna apuuffissaminnik apuunnikuusimagunannginnami. Taamaammat aamma maannakkut Naalakkersuisuni taanna nalilersoqqinneqarnissaa kommunerujussuup uanga nuannaarutigisorujussuuara. Aamma uagut Narsami soqutiginnissinnaagaluarluta nammineq kommuneqarnissat. Taamaammat pissanganarpoq siunissaq. Nanortalimmi uanga aamma tapersersussaavara. Ja. Qujanaq. Soriinnuutilaarsinnaavit quppamut siulliit? Ha? Nej, så den kommer på side 1 og 2, så jeg kan se dem alle sammen. Ja. Aap. Takusinnaavara Pipaluk Jakobsen Larsen aamma nappaasoq. Inuit Ataqatigiit, takanna. Tusaavisiuk? Aap. Tusaasinnaavassi? Nå, ja. Uanga nammineq isummersuutinnik apuserusullunga. Nanortalimmi innuttaasut kissaatigivaat nammineerisamik kommuneqalernissartik. Aamma uanga nammineerlunga taanna akerlerinikuunngilara. Innuttaasut kissaataat malillugit uagut sulisussaagatta. Aamma tassani uanga tapersersoqataarusuppunga. Ja, qujan. Ja, Karla Bisgaard. Aamma nappaavoq, Siumut, takanna. Qujanaq. Oqaluunniit nuanneq. Tassa, uteqqiinnassavara Ulloriaq tamatta innuttaavugut naligiimmik, piffinnut ataasiakkaanut inerisagassanut ila aningaasartuuteqartartaratta. Taamaammat innuttaasuusugut, qinigaasugut, tunuliaqutaasariaqarpugut, Qaqortormiigit, Narsarmiigit, Nunaqarfianiigitta. Paaserusulaarigaanni suna ernumanarami, kommunit tamarmik, taasitinneqassappat, Nanortalimmiut sunaana ernumassutigigaa. Uagut tunngaviatigut illersorparput. Kisianni taava taannartaa paaserusulaarigaanni suna ernumanarami. Qujanaq. Aap, Anders Olsen takusinnaavara akiniarluni nappaasoq, taamaammat Anders takanna. Qujanaq, immaqa taanna arlalinnginnaanniit, akineqarsinnaagunaraluarpoq, kisianni uanga soorunami isumaga anisissavara, Kaja apeqqutigisaa. Aamma isumaqarpunga Nanortalimmiit nammineerisaminnik nunaqarfittaasut kommuneqaqqilerniarneranut tunngasoq. Suliaq naammassineqassappat pisortatigoortumik taasititsineq eqqarsaatigalugu. Aap, tunngaviusumik kommuneqatigiippugut, kisianni aatsaat nassuiaateqareerninni Kommune Kujalleq kommunitoqaasimatini pingasuninngaanniit taanna kateriffiginikuuarput. Kisianni isumaqarpunga apeqqut taanna Nanortalimmiit nammineerisaminnik kommuneqaqqilernissaannik tunngatillugu aalajangiisussat tassarpiaammata taakku suliniuteqartuusut tassalu Nanortalimmiit taava nunaqarfiit taakkua tallimat savaateqarfiit eqqatsinni eqqarsaatigalugit. Isumaqarpunga taakkua taasitinneqarpata inerneralu paasinarsippat sunaasoq, inernera isaasalerlugu eqqortoq tassaniikkut pissarsiarineqassasoq uanga naatsorsuutigigakku. Assersuutigalugu apeqqummi tassunga kommunimi innuttaasut tamatta isummertinniarneqarluta taasitinneqaraluaratta, imaappoq Nanortalimmiit, Qaqortormiit, Narsarmiit, nunaqarfimmiullu tamarmik. Apeqqummi tassunga tunngatillugu taasitinneqaraluaratta. Isumaqarpunga assiliaq eqqortoq pigilerneqarnavianngitsoq. Tassami Naluara aamma qanoq taasiumaatigaluarnersoq Qaqortormiit, Narsarmiit, Igalikormiit taamatut nunaqarfinni allani. Kisianni uanga isumaqarpunga tassa una siunnersuutima iterpiaa tassaammat Nanortallip kommunerisimasaanut tunngassuteqarpoq, taamaammallu innuttaasut tassungaartussaaq attuumassuteqarnikut, attuumassutillillu, uani tusarniaanermi taasitinneqarnissaanut isumaqarpunga taanna aallaavigisariaqaripput aamma taannaasariaqartoq. Kisianni tassa isummersornerput nuannerpoq assut aamma kommunalbestyrelsimi soorunami oqallikkaangatta isummersoqatigiinnerit akisaatigaaqattaarnerit, taakkua annertunertunga qanoruna. Nalinginnaasumik atigarinnajaratsigit imaat taamatut oqallikkaangatta immaqa ataatsimiititaliami taamaanerisarluta. Kisianni ataasiakkaat isummersorsinnaanerput uani aamma ersersinneqarmat, naak ilaatigut partiiqatigiikkaluarluta isumaqarpunga tamanna peqqinnarpoq aamma una soorunami sammisaq nuannersiullunilu oqimaasinnaallunilu pimmat. Kisianni tassa oqallinnuannaaqaaq aamma allat isumaanik tusagaqarnissaq aamma soorunami suli qilanaaralugu. Qujanaq. Stine Egede, Inuit Ataqatigiit aamma nappaavoq, takanna. Tassa isumaqarpunga uunga oqallinnerup siunnersuutillu ima qitia qimannaveersaataasagiga. Massakkut taasiniarsarinngilagut Nanortallip immikkut kommuninngornissaa imaluunniit kommuninngortinnginnersoq. Siunnersuutit imagivaa taasititsisoqasassaq Nanortalimmi nunaqarfittarisimasaaninngaanneersumik. Ima isumaqarpunga qinikkatut inissisimagaanni misissugassat misissorneqarsimatinnagit aaliarnissaq mianernartorujussuusoq. Uanga qinikkatut taasissaguma Nanortallip qaquguugaluarnerput misissuineq naammassippat. Misissuinermi nalilersuutigineqarsimasut aningaasatigut kingunissat aammalu iluarisimaarinninnermut tunngasut taakkuinnaat tunngavigalugit, naa, taakkua tunngavigalugit aalajangernissaq nalilersorummoqara. Nammineq misissuinermi inerneri ilimaarereerpakka atuarnikuuakka qinigaaffiup siuliani kommunalbestyrelsimi ilaasortanut siammarterneqarnikuupput tamanna. Taamaattumik aalajangernissaq pingaartumik piffinni inukilliartortunik ersarluaqqissaarluni pisassaaq. 2024 Randers-immi saqqummerit isumaqatigaavit, isumaqatigiissutigaarput, misissuisitsinerit assigiinngitsut taakku utaqqimaaqqaarneqassassat. Taakku massakkut ukkorivaara uani oqaluuserisassami kommunalbestyrelsimiunut tamanut ilanngullugu ilanngunneqarsimannginneri. Taakku pingaartorujorujussuupput nalilersuinissamut. Isumaqarpunga aamma nalilersugassaavoq, aperineqaqqaartarsimanngitsoq innersuussaq Atuiffaarmi ilumut Nanortalik assersuutigiinnarpara, Nanortalimmi atarusuppat, imaluunniit Qaqortumi atarusuppat. Apeqqutip taamaattoq imaannaanngilartukuluuvoq. Taava nalunaarisiat taakku pigineqalereersut paasititsiniutigineqartariaqarput nunaqarfinnut illoqarfinnut tamanut, isumaqarpunga apeqqut una imaannaanngitsigisoq, massakkut kommunalbestyrelsimi uanga innersuussutigineqartut tamakkiisumik Inuit Ataqatigiinninngaanniit taperserparput. Tassa nalilersuinissaq assigiinngitsut. Taava isumaqarpunga aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ingerlatinneqassasoq. Tassanili piareersarluaqqissaarneqarluni. Qanoq ittumik isikkoqarluni soorunalimi siunnersuuteqartoq. Qanimut suleqatigalugu. Qanoq ittumik isikkoqarluni misissuititsineq paasititsiniaaneq allallu suliarineqassanersoq. Kikkullu paasititsiniaanermi sulisorineqassanersut. Atorfilittaassappat, kommunalbestyrelsimi ilaasortaassappat, imaluunniit attuumassuteqanngitsuussappat. Isumaqarpunga taanna pingaartorujussuusoq eqqarsaatigissallugu. Uani misigissutsit pineqartorujorujussuupput 2024, portusoorujussuanngortaarlutik pimmata imaannaasimanngeqaaq aamma siuttuulluni taamanikkut. Kisianni uanga Isima oqaatigissanngilara suliaq imaannaanngimmat kusanartumik suliarineqarnissaa pisariaqartippara. Taamaammat uku innersuussutigineqartut, tamaasa Inuit Ataqatigiinninngaanniit taperserpagut taavalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami suliarineqariarluni ingerlaqqinnissaanut innersuussutigineqartut. Massakkut Inatsisartut ukiariaanut imaattornissaminnut, eqqartuinissaminnut ukiaanerani Qeqqata Kommunianinngaanniit sakkussanik pissarsereerput, taajap taasitsereerput. Taamaattumik aamma Narsarmiit massakkut kommunalbestyrelsimi ilaasortaanngornikuupput tusaasinnaavakka aamma ilaatigut taperserpaluttut. Aamma uanga ilaasorpara aamma Anders oqarneratigut partiiqatigiikkaluarluta isummat assigiinngiiaartarput. Tassa aamma taamaatissaavoq. Immikkut tamatta mersinnaatitaavugut. Taamaattumik uanga Karl oqariartuutaa ima paasisinnaassuugut arlaatigut soqutigisinnaavara. Ilumut kommunerujussuaq una, uuma pingasut kattutnikuuneri taamatut isikkoqaannartillugu, imaluunniit avissaarinnissaanik eqqarsarneq, taanna taasissutigineqassanersoq. Kisianni isumaqarpunga aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami periarfissat tamakkua nalilersorluarneqarniarlutik taava kommunalbestyrelsip immikkut ataatsimeeqqinneqarsinnaavoq. Taassumalu kingorna paasititsiniaanerit allallu suliarineqarlutik kikkuugaluarnersut. Kisianni uagut innersuussutigineqarpoq massakkut tassa. Innersuussutigivarput, neriuppunga Anders oqarneratigut, aasaanerani qaarteqalinnginnerani suliaq taamasseriarlugu, soriarneqarsinnaajunnaartissaassaaq. Ja, Stine, qujanaq. Anders nappaaqqinikuummat, oqaaseqassooq, Anders oqaaseqareerpat uanga oqaaseqassuunga. Anders, takanna. Aap, qujanaq. Tassa pineqassuugut. Tassa ukua nalunaarusiat Inatsisartuni Naalakkersuisunilu suliarineqarsimasut tassa taakkua pigineqarput, qujanarpoq, aamma misissorluagassaapput, aamma uanga nassuerutigissavara, aamma pingaartumik ukiaq ataaseq sinnerlugu matuma siorna saqqummersinneqarnikuummata, immaqalu sivisunerulaartumik. Taanna taakkua atuaqqillualaagassaapput, aamma pingaartumik soorunami una tusaasinnaasanni akuerineqartussatut inissikkiartuaarnera eqqarsaatigalugu innuttaasut pisariaqarmat, pingaaruteqarmallu paasissutissanik aamma soorunami Inatsisartutigoortumik Naalakkersuisutigoortumik suliarineqarsimasut taakku paasissutissat eqqortumik aamma anngunneqarnissaat tassani pingaaruteqartussaasammat. Kisianni tassa nalunaarusiaq aamma taakku avataatigut uanga nammineqqissaaq Inatsisartuni ilaasortatut, Naalakkersuisuni apeqqutinik arlaqiinik taanna sammisaq eqqarsaatigalugu immaqalu Nanortallip namminerisaminik kommuneqaqqilernissaa kisiat pinngikkaluarlugu, kisianni kommunit maannakkut tallimaasut akornanni aningaasatigut atikkat, sullitassat eqqarsaatigalugu assigiinngitsut atikkat, Naalakkersuisunut apeqquteqaateqartarninni paasissutissarparujussuit aamma tassuunakkut pissarsiarineqarnikuupput. Ilaatigut uppernarsineqarluni kommuniusut massakkut akornanni aningaasatigut naligiinnginnerujorujussuaq atugaasoq sullitassat assersuutiginarlugu uagut aningaasatigut ilungersornerpaagaluarluta suli qaavatigut ilungersunarnerpaamik aamma sullitassat eqqarsaatigalugit atugassaqartinneqarpugut Kommune Kujallermi. Assersuutiginarlugu utoqqaqassuseq, tassa taakku utoqqaat aamma soorunami sullittuartartussaagatsigit. Kommuneqarfik Sermersuumi sanilliulluta agguaqatigiissillugu marloriaammik utoqqartaqarneruvugut. Aamma inuit sulisinnaassusillit paasinarsivoq Kommuneqarfik Sermersuumi kommunit pisuujunersaanni, marloriaatimik amerlanerupput agguaqatigiissillugu Kommune Kujallermi innuttaasuninngaanniit. Taamaakkami naligiissaarineq aamma tassani soorunami kommunit aaqqissuuteqqinneqarnissaanni qularnanngilaq tamakku aamma nalilersorluarneqarumaarput. Taamaammat kisitsisit uanga aamma taakkoqqissaat tunngavigalugit isumaqarpunga siunissami kommunit aap ilaatigut inukilliartorput kommunitoqaasimasut eqqarsaatigalugit, kisianni inukilliartorneq taama sukkatigisumik appariartornera isumaqarpunga aamma unikaallatsinneqarsinnaasoq, ilaatigut kommunit aaqqissuuteqqinneqarneri torrallaqqinneqarsinnaappata. Taamaattumik naligiissaarineq eqqarsaatigalugit assigiinngitsut taakkuutitai Naalakkersuisut iluarsiniarsarisussaavaa soorunami iluatsillugu, ilanngullugulu. Taamaattumik uanga oqarusuppunga soorlu Nanortallip nammineerisaminnik kommuneqaqqilernissaa naak inuit 1000 missaat maannamut annaasimagaluarlugit piviusunngorteqqinneqarsinnaasoq kommunini, kommunit akornanni naligiinnginnerujussuaq arlaatigut torrallallugu aamma aaqqinneqarpat. Kisianni tassa qularnanngilaq una siunnersuut ingerlaqqeriarpat isummersuutillu tamakkua innuttaasunut angussuuniagassagut tamakkuussaammata, oqallinneq aatsaat immaqa aallartilaaginnarpoq kisianni tassa. Maannamut oqaaseqartunut qujarusuppunga aamma soorunami naatsorsuutigalugu suli uuma siunnersuutip akuersissutigineqarnissaa aamma aatsaannguaq siulima Stine Egedep Inuit Ataqatigiinneersoq oqaaseqarnerani tassa. Taperserusuppara una tunuliaqutserusuppaat taamaattorli aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami uuma naammassineqarnissaanut tunngatillugu suliassartai taakkua innersuussutigineqartut aningaasalersorneqarnissaannut tunngasut aamma qanoq periuseqarluni taasitsineq ingerlanneqassanersoq qaqugu ingerlanneqassanersoq taakkua suliarilertorneqarnissaat soorunami siunnersuuteqartutut kissaatigeqaara. Qujan. Ja, Anders, Stinelu oqaaseqarnissinnut qujanaq. Tassa isumaqataavunga una taasititsineq soorunami aalajangiisuusussaanngilaq qanoq pisoqarnissaanut. Isummanik tusarniaaneruvoq, aalajangiineq Inatsisartuniitissaavoq. Inatsisartut aalajangertussaavaat kommunit qanoq aaqqissuunneqassanersut siunissami Naalakkersuisullu. Uagut taasititsisinnaavugut najoqqutassaanik, qanoq tunillugit. Taamaammat una siunnersuut akuerineqarpat, aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliamut soorunami ingerlanneqassooq. Tassanilu nalilersorneqassooq, taanna taasititsinerup qanoq itisuunersoq, qaqugu pissanersoq, suliassartaasalu taakku naammassineqarnissaannut, uagut maani allaffeqarfimminngaanniit suut pisariaqartitsissanerigut, paasititsiniaanerit, qanoruna, aamma taakku ingerlanneqartussaammata, ressourcer, qanoq taasarpaat. Allaffissornik nukissanik taagerusunngilakka. Kisianni qanoq pisariaqartitsissanersugut, aamma maanngaanniit nalilersorneqassooq tassani. Aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliaq aalajangerpat, ataatsimoorfigalugulu, ima qarsinnaavoq, imatut ingerlanneqassooq. Taava kommunalbestyrelsimi aatsaallu aningaasartai ilanngullugit isummersorfigineqarnissaannut taanna soorunami ingerlanneqassooq. Suliamut uunga aamma innersuussutip iluaniimmat, aningaasartassaat taakku immikkut aningaasaliissutigineqartariaqar-, -qarmata, nalilersuinerit taakku ingerlanneqartussaapput soorunami. Taava aalajangertussaasuugut aningaasat taakku suminngaanniit taatigissavagut. Soorunami pingaaruteqarpoq innuttaasut tusarniarnissaat. Aamma pingaaruteqarpoq akuutinnissaat. Pingaaruteqarpoq ilisimasat aallaavigalugit taasinissaq. Aqagu taasititsigaluarutta qanoruna. Ilisimatitseeqqaarnatalu, qanoq kinguneqarsinnaava, aningaasaqarnikkut qanoq ittuut taava avinneqartussaassappat kommuni. Nalunaarutillu taakkua, innersuussutaat aallaavigalugit qanoq pisoqassava. Taanna nalilersoqqissavarput maani kommunalbestyrelsimi. Isumaqataavunga una siunnersuut ingerlateqqissagipput. Aamma tusaasinnaavara Inuit Ataqatigiit Siumullu. Taanna akuerineqarnissaa qanoruna. Innersuussutigigaat mini oqaaseqarnerit aallaavigalugu aamma taamatut nalilersinnaavara tapersersoraat. Taamaammat akerlerineqanngippat siunnersuut taamatut isikkoqartillugu, aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliami suliakkiissutigalugu, ingerlateqqinneqassooq. Taassumalu ilusissaa saqqummiuteqqikkumaarpaa kommunalbestyrelsimut isummersorfigissallugu. Suli nappaasut marluummata naluara ilassutissaqarnersut imaluunniit oqaatigisannut kommentariinersut. Karla Bisgaard siulliullutik nappaavutit takanna. Qujanaq. Naleqqiaannarlugu, nalunaarusiarineqarnikuumarput, eqqaaqattaarneqarpoq uanga taakku takusimanngisaannarpakka, taava aamma oqaatigineqaramik Inigaaffiit Siulianinngaanneersut. Taakkua assorujussuaq pissannginarput, takorusunnarput. Taava naggataaritaasumik kissaatigissavara, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami taamatut suliaq ingerlateqqilernerani kissaatiginartoqaaq taanna kommunip tamarmiulluni taasinissamut periarfissinneqarnissaa imaqarniliamik allanneqalaassasoq. Qujanarsuaq. Anders Olsen, Siumut, takanna. Qujanaq. Tassa ajunngilaq, torrak, qujanaq, aamma tapersiisumik soorunami qujaqaanga. Aamma uani soorunami suleriaqqinnissaq immaqa oqaasissakka maannakkut ataatsimiititaliami aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap suleriaqqinnissaanut attuumassuteqarnarisinnaagaluarput kisianni isumaqarpunga suleriarneq innuttaasut tusarniarneqarlutik taasitinneqarnissaannut suliaqartoqaraarnikuummat kommunit allaminngaanniit. Taanna aamma isumassarsiorfigineqarsinnaavoq, aamma soorunami taakkua qanoq ingerlassimaneraat tusarnialaartarnikuuakka. Tassa aningaasarpassuit qujanartumik atorsimanngilaat, aamma soorunami assersuunneqarsinnaanngilagut soorlu Kujallerlu Qeqqatalu Kommunialu aamma aningaasaqarnermut immikkut inissisimanerput eqqarsaatigalugu. Kisianni eqaatimik aammalu ajornanngippat aningaasartuuteqarnerpaaffiunngitsumik arlaatigut taassuma naammassiniarneqarsinnaanera qularnanngilaq aqqutissiuutissagipput. Kisianni ajunngilaq, tamassinni qujarusuppunga aamma una innuttaasut taasitinneqarnissaannut taamaasilluni aamma isima ingerlaqqitsissanngorpoq. Qujanarlu. Aap, qujanaq. Kaala, qinnuvigissavakkit allakkatigut, taanna aatsaannguaq imaqarniliamik ilanngutsikkusutat apuutissagit pisortaanitsinnut, taava imaqarniliamut ilanngunneqarumaarpoq. Immikkoortoq pingajuat taamaasilluta naammassissavarput. Immikkoortorlu sisamaanut ingerlaqqissuunga. Tassani pineqarpoq Kommune Kujallermi taxanik ingerlatsisinnaanermut akuersissutit amerlassusaat. Taanna kommunalbestyrelsip taxanik ingerlatsisinnaanermut akuersissutit pillugu suliassaq aalajangiiffigisussanngorparput, suliaq taanna nukingernartutut saqqummiunneqarpoq. Aamma allaffeqarfik piffissami kingullermi taxanik ingerlatsisinnaanermut akuersissutit qanoq siusinnerusukkut tunniunneqartarnerat agguarneqarneralu pillugu paasiniaalluni nukippaalussuarnik atuisimanerup pissutaavoq. Misissuinermi paasinarsivoq suliat naammattumik uppernarsarneqarsimanngitsut, sunaalimullu allanneqarsimanngitsut, taamaattumillu massakkut akuersissutaasunik suut tunngavigineqarsimanersut uppernarsaassisoqarsimanngilaq iluamillu takussutissaqarani. Taamaammat tamanna tunngavigalugu allaffeqarfik naliliivoq siunissami kommunimi taxanik ingerlatsisinnaanermut akuersissutinik tunisisarnermi erseqqissumik illuinnaasiunngitsumillu aalajangiisarneq pillugu kommunalbestyrelsip aalajangiinissaa pisariaqartoq. Tassanilu innersuussutigineqarpoq, innuttaasut 1000-iugaangata taxanik ingerlatsisinnaanermut akuersissutit quliussasut. Massakkullu innuttussuseq eqqarsaatigalugu akuersissutit amerlassusiinut nalilerneqarpoq Narsami qulinik akuersissutinik, qanoq, tunniussissasugut, taavalu Nanortalimmi qulinik aamma taamatut taava inissinneqassasoq. Maanilu Qaqortumi innuttaasut 3050-inik inuttaqarmat 30-nik akuersissutinik taanna qanoq pisinnaatitsissumik tunissagipput allattoqarfitta qanoq taxabevillinginik tunniussisinnaasasik. 30-nik ilanera aamma taanna peqquteqarpoq mittarfik ammarnissaanut, taxartartut oqaloqatiginikuuagut, aamma taakkua ataatsimeeqatigiillattaasarpagut massakkullu aamma qanoq, peqatigiiffimmik pilersitsinikuupput, ilaatigut uku aamma suleqatigiinnerput nukittorsarniarlugu. Kommunip maleruagassai piumasaqaataalu taakkua naammatsimik uagut aamma suliarisinnaaniassagatsigit, suleriaaserput torersarparput. Qanoq ittut taxabevillinginik tunniussinikuusarnerput taanna massakkut ullutsinni naleqqutinngilaq, aamma massakkut allattoqarfimminngaanniit annertuumik sulissutigineqarpoq, suleqatigiinneq taanna suleriaaseq aaqqinnissaanut. Una siunnersuut akuerineqarpat soorunami taxartitsisut aamma akuutinneqarumaarput. Suliaq akuerineqassappat aamma pisinnaatitsissummik allattoqarfik peqareerpoq, ukua takstit qanoq ittut inissinneqarnissaannut, qanoruna, isumaqatiginninniaffigissallugit taavalu bevillingit qaqugukkut tiguneqartassanersut, qaqugukkut tunniunneqartassanersut. Innersuussutigivarpullu ukiumut ataasiarluta nalilersoqqittassagipput. Tullianilu aprilimi 2027-mi nalilersoqqinneqassooq, ilumut naleqqunnersut, imaluunniit amerlaqqissanersut, ikilissanersut. Kisianni tassa suleriaaserput nalilersorparput aamma torersaavugut, sullisseriaaseq, aaqqissuussaanerusoq taanna sulissutigivarput massakkut atuutilissallugu kommunitsinni. Aamma taxartartut qanimut taakku suleqatigalugit sullissineq taanna nalilersortuarparput. Isummersorfigineqarusunnerpa? Stine Egede, Inuit Ataqatigiit, takanna. Ja, qujanaq. Tassa, qujanaqaaq, massakkut una aamma suliarineqaqqilermat. Tassa ukiualuit matuma siornatigut taxaviitsik maani allanngortinneqarnikuunngitsoq sivisuukuluupput aamma imaattoq, taxanut ilaanermut akit allanngorneqanngitsut suliarinikuuarput taava taamanikkut isumaqatigiissutigaara kommunalbestyrelsi aamma mittarfik ammaleriarpat aamma mittarfimmik akit immikkut aamma isiginiarneqarluta aamma nalilersuissuteqarumaarput. Ullumikkut akit atuutillugit mittarfiup tungaanut taxanut akissaa naluara qanoq naatsorsorneqarnikuunersoq. Tassa suliaq ajoraluartumik napparsimasoqaleraanni, kingunerisaanik naammassigallugu suliarineqarsimannginnerata ajuusaarnarpoq, soorunalimi napparsimaneq aqussinnaanngilarput, aamma ilannguup peerittaramik. Taamaattumik qujanaqaaq massakkut inernilerlugu suliarineqarmat. Kisianni tassa una vedtægtit eqqarsaatigalugu piffissaqarpugut tamakku assigiinngitsut aaqqissornerulerinermut sioqqarpunga piffissami aggersumi nangeqqilaartariaqarumaarippoq. Imminut oqaqissinnaavara imaattoq taannartaa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamulluunniit. Kisianni taanna erseqqissaatigilaaginnassaaq Ivalu oqaaseqartortuussaagami oqaaseqarfigiumaarpara. Qujanaq. Qujanaq. Tassa ilanngullugu suliassatsinni aamma taanna ilaavoq allattoqarfimminngaanniit, una mittarfik tungaanut, taksti alla atiitilernissaa, taxartitsisut peqatigiiffiat taanna suleqatigalugu, suliarineqarpoq. Taamaammat, ilanngunneqarumaarpoq suliassammat uunga. Simon Simonsen, Demokraatit, nappaavutit takanna. Ja, qujanaq. Ersarippa? Aap. Okay, qujanaq. Ja, tassa uanga aamma qujarusuppunga ukiuni kingullerni maani ingammik Qaqortumi uanga ilisarisimasatsinni illoqarfingaatsiarujussuarmi taxaqarnikkut ingerlaneq. Assut, ajornartorsiutaanikuuvoq, aamma suli ajornartorsiutaavoq. Qujanartumillu maannakkut taxanik piginnittut nutaat takkussuutut soqutigilluarlugit maannakkut ingerlatsinissartik pimoorullugu aamma suliaqartut malunnarpoq. Taamaammat aamma tassani takussutissaavoq. Ippassaaniinnannguaq nalunaarutigimmassi peqatigiiffimmi pilersitsillutik. Tassa taanna aqqutigalugu suleqatigiinnissarput qilanaarnarpoq. Aamma ullaap tungaani mailikkut allagarsivugut uggorilaaraat tusarniaavigineqarsimannginnami. Kisianni oqaloqatigivara aningaaserisuat. Taassumalu oqaatigivaat tassa uku amerlinissaat imatut akerlerinngilaat. Kisianni tallimat maannakkut atorneqanngitsut qiviaraanni suli tamakkiisumik, taxat amerlinissaannik periarfissaqarnerarlugu. Kisianni aamma ajorinngilaat. Uanga aamma isumaqarpunga ajunngilaq, borgmesterip oqarneratut, maannakkut, mittarfittaaleratta taava taxat amerliallannissaat aamma, pilersinneqartariaqartorlu kissaatiginaqaaq. Taamaasilluta, malinnaasumik aammalu, ullukkut unnukkullu aamma unnuaq ilanngullugu taxanik ingerlasoqartarnissaa aamma uagut kommunalbestyrelsimi ersarissumik kissaatigisarput piumasaqaateqartigisarpullu aamma taxaatilinnik naammassineqartarnissaa taanna tamakkiisumik aamma soorunami akuersissutinnik tunniussarnermik ilanngullugu piumasaqaatitut ersarissutut oqariartuutigineqassasoq kissaatigivarput Demokraatininngaanniit. Taamaammat uuma malitsigisaanik aamma, saqqummiunneqartut uku taxit, naleqqussarneqarnissaat isumaqarpunga aamma sukkasuumik suliarisariaqartoq. Tassami illoqarfinni allani, oqaatigineqallattaartartut taakku taxit. Maani ukiorpassuarni, taakku taxit atuutuusimasut. Allanngungaarnagit ingerlasimaneq aaqqiiffigineqartariaqarmat. Taama borgmesterip oqarneratut aallariartortartut mittarfissatsinnut aamma immikkut taximik inissiivigineqarnissaa soorunami aamma misissuiffigineqarnissaa peqataaffigerusoqaarput. Neriuqaanga aamma, una ataatsimiinnermi aalajangigarput aallaavigalugu immaqa sapaatip akunnera tulliani inatsileritorupugut borgmesteri, uanga aamma peqataarusuppunga. Immaqa naapissinnaavagut, taava nassuiaallugit piumasaqaat nutaat, malittarisassat nutaat, suleriaatsisut nutaat, inatsisit allallu tamaasa, nassuiaatigeqqissaarlugit ajornartorsiutaasimasut, ajornartorsiutillu maannakkut piusut nungupallannissaat anguniarlugu. Taxaatillu tapersersoqaarput tamatta nalunngilara aamma iluamik ingerlanissaat kissaatigeqaarput. Aamma neriuqaanga suleqatigiinneq pitsaasut pilersissagipput peqatigiiffeqalernerat una aamma aqqutigalugu. Taamatut oqaaseqarluta uagut, innersuussutigineqartut akuerivarput. Taamaattorlu aamma kissaatigissavara, allattoqarfimmi borgmesterimillu. Inatsilerituut peqatigalugu ataatsimiittoqatigiinnissaa nassuiaateqarfiginissaa piffissami qaninnerpaami aamma piviusunngortinneqarniarsarissasoq. Taamaasilluta, oqaloqatigiilluta aamma peqatigiilluta pitsaasumik ingerlalernissarput assut kissaatiginarmat. Siunnersuutigineqartut tassa Narsami Nanortalimmilu aamma qulit tunniunneqassasoq ukiumut aalajangersimasumut taava ukiukkaarlugu aamma nalilersuisarnissaq ilassappat, ikilissappat, ila tamakku Isumaqarpunga aamma inissaminiit taamaasilluta piffimmi ullutsinnullu malinnaasumik aamma taxanik ingerlatsisut peqatigalugit aaqqissuussinermik ingerlatsinissarput qulakkeerniassagatsigit. Kissaatigeqaarput illoqarfinni tamani taxaqarfiusuni taxat pitsaasumik innuttaasunik aamma sullissillutik ingerlanissaat angineqarnissaa. Neriuppunga taanna aqqutigalugu maannakkut aalajangigarput aqqutissiineqassasoq. Taamatoqarluta akuerivarput. Qujanaq. Maria Nielsen, Siumut, takanna. Ja. Taxamik eqqartueriaratta tassa biilinik angallassinermik kiffartuussinermik eqqartuivugut. Qaqortumiit qujanarpoq, massakkut taxanik amigartorujorujussuuvugut, tassami taxassaaleqisut allaanaavittarput, taava innuttaasunut ujartuisarput saniatigut. Qujanarpoq amerlineqarniarmata, taanna qujasorujussuuvunga. Mittarfittaaliivippugut aprilimi. Biilinillu angallassinermik eqqartuivugut. Tassani apererusunnarpoq bussimmi qanoq ittut takorluugaqarfigineqarpat. Massakkulluunniit busseqanngilagut, aprililiivippoq qaammat tullia. Taxanik tamaavik akissaqarunanngilagut. Tassani qanoq ittut takorluugaqartoqarnersoq innuttaasunut tusartikkusunnaqaaq. Una massakkut biilinik angallassinermik kiffartuussineq eqqartoriaratsigu tassani killilaartorujussuuvunga. Qujanaq. Aap, qujanaq. Tassa soorunami innuttaasut tusarnaarnikuugagut. Aamma kisianni taxanik ingerlatsissagaanni piumasaqaatit qaffasittorujussuupput. Piumasaqaatillu taakkua naammassisinnaanngikkaanni aamma taanna kinguneqartussaavoq. Taamaammat sukaterunikuuvugut aamma piumasaqaatit taakkua uagutsinninngaanniit naammassiniarsarissallugit uagut ilutsinni suleriaaserput sukaternikuuarput. Taamaammat sukaterineq taanna tamatsinnut atuuppoq. Aamma neriuppunga siunissami suleqatigiinnerput taanna pitsaanerulerumaartoq. Soorunami tamatta taxanik taamatut ingerlanissatsinnut akissaqanngilagut aamma sulissutigivarput bussit aaqqinnissaat. Massakkut atortussaat taakku utaqqineqarput tikinnissaat. Kisianni sulissutigivarput siunissami kommunip ataani ingerlatsissanngitsugut bussinik, kisianni suliakkiissutigineqassasoq kommunitta suleqatigalugu kiffartuussineq taanna ingerlanneqassasoq allaninngaanniit. Taanna qaqugorpiaq pisinnaanersoq massakkut ilisimatitsissutigisinnaanngilara kisianni isiginiarneqarpoq. Inuit Ataqatigiit qanoq isummersorfigineraat una immikkoortoq tusalaarusuppara. Ivalu Motzfeldt, takanna. Aluu, qujanaq. Tassa uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma qujaqaagut taama nalilersuisoqarsimammat taxanik ingerlatsinermut piumasaqaatit malillugit ingerlatsiniassagatta. Taava aamma paasisakka malillugit siornaanngikkunik siornaak taxit akii allanngortinneqarnikuusimapput. Taanna Stina annerusumik nassuiaateqarfigisinnaasavaa. Taamaammat mittarfittaarnissamut aamma taamatut taxat amerlassisissaannut aalajangersaasimaneq isumaqarpunga pitsaasuusoq. Pissutigalugu mittarfeqalerit ila ingammik Qaqortumi taxanik ingerlassisarnissaq pinngitsoorneqarsinnaanngimmat. Maannakkullu Qaqortumut tikilluni taxassaaleqinartarnermut neriuppunga tassa pitsannguallaataarujussuassasoq. Aamma akinik tunngatillugu mittarfiit tungaanut akisingaatsiartussakaseeqqusimmat, immaqa weekendini ilaa taxit akisinerusarmata ulluinnarni akikinnerullutik, immaqa akisinerpaaffiani allaat 300-400 kroner angusinnaarpasimmassuk taama ungasitsigisoq. Taamaammat mittarfiit tungaanut taxit qanoq akissamik nalimmassaanissamut soorunami naatsorsuutigaara illoqarfiit allat eqqorneqarnavianngitsut akigititaminnut. Soorlu Narsaq Qaqortukkullu. Nanortalikkullu. Taamaammat una nalunaarusiorsimaneq ajorinngilarput. Stina ilassutissaqarpoq. Stine Egede. Nappaannginnami taanngilara. Taamaammat ingerlaqqissuugut kisianni oqaatigisinnaavara Stine Egede takanna. Ilagaat ima, Siumup oqaasiinnartuuteqqaqqulaaraangat. Tassa imarlu matuma siornatigut taxi. Immaqaliinnaat pingasunngulertaraarput. Qaffaallalaarnikuuarput kommunitsinni tamarmi. Taannaannarma. Yes. Tassa soorunami oqaritta Narsaq qulinik bevillingeqassooq imaanngilaq qulinik taxaqalissasoq. Piumasaqaatit taakku naammassisinnaagaanni bevillingimik qinnuteqartut qanoq, piumasaqaatit taakku naammassisinnaaginnakkit taava bevillingimik pissapput. Taakkullu qanoq, qilaalerlugu qulinut aalajangiisussaavugut. Taamaammat taakku taxartitsisut qanoq piareersimatiginersut, qanorlu allerusutsiginersut aallaavigalugu aamma qanoq ineriartorneq pisussaavoq. Taamaammat uagut maanngaanniit kisianni piumasaqaataavoq akuerissagipput, qanoq qilaa taanna sumi isanersoq. Massakkullu innersuussutigineqartut taakku Narsamut Nanortalimmullu qulit, Qaqortumullu 30 atuutissasut. Torrak, tusaasinnaavara akerlerineqanngitsoq, taamaammat immikkoortoq una akuerineqartutut isigissavara, immikkoortorlu taanna sisamaat matullugu. Ja. Kissaatigineqarpoq, unikaallaalaassasugut taamaammat minutsit 3 15.25 tungaanut unikaallalaarnissarput kissaatigineqarpoq. Ja, aallarteqqippugut. Tikilluaqqigitsi Teamsikkut peqataasut aamma naatsorsuutigivara suli atasimassasut. Amiganngilaq ilaa. Yes. Massakkut immikkoortoq tallimaat oqallisigissavarput tassanilu mittarfimmut aqqusernup atserneqarnera, atserneqarnissaalu, eqqartussavarput. Tassa innuttaasunut unammisitsinikuuvugut, mittarfimmut aqqut, qanoq ateqassanersoq unammitsitsissutigalugu. Taakkullu aqqusinermut atissatut siunnersuutit 62 takkussimapput. Taakkullu atit assigiinngitsut tunngavilersuutaalu ilanngullugit nassiunneqarnikuupput teknikkimi avatangiisimullu ataatsimiititaliamut. Taakkullu tallimat innersuussutiginikuuaat siunnersuutigalugillu, kommunalbestyrelsip nalilersussagaa qanoq ateqassanersut. Taakkullu ulloq taanna nallernissaanut tungaanut skiltit aamma, mittarfik ammarnissaata tungaanut skiltit, aqqusineq atissaa taanna naammassisinnaaniassammat, nalunaarutigineqassammallu aamma, kommunalbestyrelsimi qanoq ateqassanersoq aalajangiiffigineqassanersoq taanna sammissavarput. Innersuussutigineqartullu tallimaasut ukuupput: siulleq Henrik Lundip aqqutaa, aappaattut avammut aqqut, pingajuattut mittarfiip aqqutaa, sisamaattut niaqqiitillip aqqutaa, tallimaattullu Aqqalooqap aqqutaa. Taakkua tallimat teknikkimi avatangiisimullu ataatsimiititaliaq nalilersorsimavaat, top femmatut taallugit, kommunalbestyrelsimi innersuussutigineqarput. Oqallinneq ammarpara. Simon Simonsen, Demokraatit, takanna. Ja, qujanaq tassa. Siullermik qujarusuppunga siunnersuuterpassuarnut, tassa borgmesterip oqarneratut siunnersuutit 62 ataatsimiititaliatsinni ingerlateqqinneqarnikuupput. Taakkunanilu tassa ukua arlalippassuarnik taaneqarlutik siunnersuutigineqartut immikkoortillugit tallimat uani saqqummiippagut. Tassanilu tassa siunnersuutinik amerlanerpaat tassa 20-ngajanniisoraara, taaneqartoq Henrik Lund aqqutaa. Tassa siullerpaatillugu taanna inissipparput aamma, tassa atissaatut piukkullugu aamma tunngavilersuutigineqartut assigiittorujussuupput, tassa ilumoorpoq ukiorpassuarni maani Qaqortoq Kommunia atigikallarmat, borgmesterisimasoq ukiorpassuarni Henrik Lundip, ukiorpassuarnilu aamma mittarfiit taassuma pilersinneqarnissaannik qangaarujorujussuarlu 70-ikkunnili siunnersuuteqarsimasut, siunnersuuteqartarsimasullu aamma taamatut suliaqarsimanerani qujaniititut. Minnerunngitsumillu aamma illoqarfiimmassuma taamatut maannakkut inissisimaneranut. Ilinniartoqarfittut, GU Højskolit allallu inissisimanerat maannakkut nuannaarutigisagut sulilu aamma illoqarfitsinni ilisarnaasiisut annertuumik taakkuummata sunniuteqarluarluni anguniarsimasaanik maannakkut pilersimasut. Taamaammat taanna normu etsiitillugu inissipparput, taavalu ukua tulliuttut tassaapput tulleriiaallutik taamatut siunnersuutigineqarnerminni aamma inissisimanera. Kisianni tassa ataatsimiititaliami tamattaagunarluta, immaqa isumaqatigiikannerluta aamma Henrik Lundip aqqutaa taanna atissatut, immaqa siunnersuutigalugu oqarsinnaagunarpoq. Neriuppugut aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortani taanna ilaalerneqassasoq tulluartutut aamma isigivarput. Taamatut oqaaseqarluta uagut Demokraatininngaanniit tassa taanna innersuussupparput. Simu, qujanaq. Tulliulluni nappaavoq Stine Egede, Inuit Ataqatigiit, takanna. Ja, qujanaq tassa aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit siunnersuuteqarsimasorpassuarnik soorlu aamma qujarusupput. Siunnersuutit ilaat qungujunnalaanngitsuunngillat, nuannertorujussuupput. Taamatut oqariarluta tassa Siumup oqareerneratut, maani ukiorpassuarni, Qaqortoq Kommuniallarmat borgmesterisimasarpoq Aqqaluaq Henrik Lund. Taanna assorsuaq, piukkunneqarsimanera assut tapersersorparput aamma uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Tassami, Kujataata qimataajartinnginnissaanut ukiorpassuarni annertoorujorujussuarmik suliaqarsimavoq taamaalilluni aamma assigiinngitsut maani Kujataani pilersinneqarnerinut aamma siuttuusarsimalluni. Taamaattumik massakkut inittanngua peeritereersoq puigorneqassanngimmat isumaqarpugut tassa Henrik Lundip aqqutaanik taaneqarnissaa taassuma aqquserngitsinnissaminiittorujussuusoq. Taamaalillutalu aamma, siunnersuuteqarsimasorpassuit assigiinngiiaartinik ilai oqaasertaliisaraluarpoq borgmester Henrik Lund aqqutaa, Aqqalooq aqqutaa aamma taamaammat nuna aamma taanna kingulliullugu aamma ilanngukkipput. Taamaammat, isumaqarpugut, ukiorpassuarni aqqusineq taanna atuuttussaammat inittanngua puigorneqassanngimmat inissaminiilluinnaqqissaartoq Henrik Lundip aqqutaanik, atserneqarnissaa. Taannalu Inuit Ataqatigiinninngaanniit tassa uagut aamma taperserparput. Qujanaq. Torrak. Takiguunarpara Anders Olsen aamma nappaasoq imaluunniit. Yes, Anders Olsen, Siumut, takanna. Tusaanngilassi mikrofonit. Mikrofoni nipeqaraluarpoq oqalutsisinnaasiliuna. Ajunngilaq, qujanaq tassa, una sammisaq tassa aamma nuannerpoq, ilumoorpoq oqaaseqartoq aatsaannguaq siullermik ilaatigut eqqaasannik, tassami siunnersuutit amerlasoorujussuugamik 62-it ilai imminnut assingusinnaagaluartut aamma ilaqarpoq soorunami siunnersuutissatsialaasinnaasut ilai, qujanalaarsinnaasut aamma, kisianni aamma ilai qujanalaaraluartut piviusumik immaqa tunngaveqarsinnaasut, taakku nuannersorujussuupput ilai. Kisianni tassa ukua innersuussiginikuuagut uanga aamma, ataatsimiititaliami, teknikkimi ataatsimiititaliami ilaasortatut, ukua una sammigatsigu tassa peqataanikuugama tassa soorunami siunnersuutit ukua maannakkut aamma innersuussutigineqartut tamarmik ajunngitsorujussuartut nalilerpagut. Kisianni tassa uani aatsaannguaq aamma Demokraatiniit taava Inuit Ataqatigiinniit tunngavilersuutigineqarput isumaqatigalugit tassa isumaqarpunga aamma ataatsimoorfigisariaqaripput Henrik Lundip aqqutaanik taamatut atsiinissarput ataatsimoorfigissagipput. Tassa ilumoorluinnarami ukiorpassuarni taassuma oqaluttuassartap aamma sukataarutigineqarnerani pineqartoq tassa sukataaruteqarluarluni ingerlanikuunera aamma soorunami eqqarsaatigalugu. Taanna ataatsimoorfigerpasikkatsigu nuanneq taamaasilluta aamma ataqqinningaarluta taanna atsiinneqariarpat aammalu skiltilerneqariarpat tamatta persuarsiissannguatsiaqaagut. Qujanarlu. Ja, tamassinnut qujanaq. Aamma tusaasinnaavara, isumaqatigiittugut. Tassa, aqqusineq mittarfimmut aqqutaa, massakkut ateqanngitsoq, Henrik Lundip aqqutaanik atserneqassooq. Taava, pisortatigoortumik nalunaarfigineqarumaarpoq siunnersuuteqarsimasoq, ajugaasimalluni, aammalu pissaqalaartussaavoq. Taamaammat uanga aamma, siunnersuuteqartut tamarmik qujaffigerusuppakka, nuanneq, ilumoorpoq tissinarteqalaartarlunilu, peqartarpoq, uanga favoriterigaluarpara aajuffami. Kisianni tassa, una innersuunneqartoq aamma nuannarerujussuarpara, inissaminiippoq aamma, kommunalbestyrelse katersuutilerpat maani aprilimi, mittarfik ammannginnerani, malunnartilaarumaarparput. Torrak, taamaasilluta immikkoortut tallimaat naammassisinnaanngorparput, massakkullu ilisimatitsissutinut ingerlaqqissuugut. Immikkoortoq arfernat pisortaanerup ilisimatitsissutai. Randi Vestergaard Evaldsen, takanna. Qujanaq. Siulleq ilisimatitsissutigerusutarput tassaavoq, immikkoortoq una, suspendereqqasoq iperagaagallaqqasoq kommunitsinninngaanniit. Ilisimasassituut aamma arlaleriarlusi ilissi nammineerlusi apeqqutigillattaarnikuuarsi killiffissiorlugu qanoq pisoqarnera. Taannalu aamma, Nuummiinnitsinni ilaatigut aamma, Namminersorlutik Oqartussani, ataatsimiissutiginikuuarput ilaatigullu aamma ullut 14-ikkaarlugit maani, Teamsikkut ataatsimeeqatigisartussaagaluarlutigit. Kisianni killiffimmi massakkuugallartumik, piffissaasoraara aamma tuninissarsi. Tassa, una susassaqarfik kommuniminngaanniit, arsaagaagallaqqasutut, isikkoqarpoq. Kisianni taamaakkaluartoq Namminersorlutik Amoqartussat, paarigallaraluaraat oqaatigisinnaavara ilorraap tungaanut uagutsinninngaanniit nalersinnaagatsigu ingerlasoqanngitsoq. Taamatuttaarlu aamma akisussaaffik, paarineqartoq, imatut aamma nalilerparput Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit naammattumik kivinneqanngitsoq. Taanna aamma ajuusaarnartorujussuuvoq apuutissallugu ilissinnut kisianni tassa, uagut, maanngaanniit, tassa apuussassagut, taakkuupput ilaatigut. Aallartinninninngaanniit aamma ataatsimeeqatigiinnerit, ingerlanneqartartussaapput tassa ullut 14-ikkaarlugit. Kisianni aamma ersarissorujussuarmik oqaatiginikuuara ataatsimiigiaqqusisoqartillugu aggersagaatillunga pisariaqarpoq aamma ullormut oqaluuserisassat ersarissut nassiunneqartarnissaat Namminersorlutik Oqartussaniit. Taakkualu piuneq ajorput, taamaattumillu aamma ataatsimiigiarnerit amerlasuut taamaatsiinnarneqartarnikuupput, aggersaassumik ersarissumik allattoqarsimaneq ajormat suna oqaluuserineqassanersoq. Taamatuttaarlu Nuummiinnitsinni massakkut, marsip 9-ani 10-anilu aamma aggersagaavugut tassani, BDO, saqqummiussassaanut aasap ingerlanerani, rapportissamut tunngatillugu workshopimik taallugu aggersagaavugut. Taanna sioqqullugu, sioqqutingaatsiarlugu aamma oqaluuserisassat, noqqaassutigisimavagut, taakkua tigunikuunngilagut, pisortat noqqaassutigivagut tiguneqarnikuunngillat. Sapaammi ualikkut aqagumut ataatsimiittussaalluta sianerfigivakka, tassanilu ullormut oqaluuserisassat quppernerit marluk tunniunneqarput, pappiaqqat, notaatit, dokumentit suna tamaat noqqaassutigigaluarparput piumallugit takorusukkatsigit una susassaqarfik qanoq ingerlanneqarnersoq tigusaqanngivippugut. Taanna isumaqarpunga uparuagassarujussuusoq kommunitsinninngaanniit. Taamatuttaarlu ataatsimiinneq naammassimmat aqaguani noqqaassutigivakka pappiaqqat aamma piumaqqillugit uunga susassaqarfimmut tunngasut. Ulloq manna tikillugu suli tigusaqarnikuunngilagut. Ippassaq unnukkut aamma noqqaaqqippunga tigusaqarnikuunngilagut. Taamaammat isumaqarpunga ilissinnut aamma ersarissorujussuarmik oqaatigissallugu. Una susassaqarfik ajoraluartumik naammattumik, kivinneqanngitsutut uanga nalilerusukkakku. Ajuusaarnarpoq kisianni aamma isumaqarpunga, pisussaaffigalugu kommunitsinni aamma kommunitta innuttai illersorniassagutsigit aamma una susassaqarfiup kivinneqarnissaa piumasaqaatigisinnaasussaagatsigu. Ja, taamatut immaqa uunga tunngatillugu oqaaseqarsinnaavunga, arlaat apeqqutissaqassaguni apeqqutissaqassaaq. Karla Egede Bisgaard, Siumut, takanna. Qujanaq. Immikkoortoq taanna eqqarsaatigalugu immaqa innuttaasunut erseqqissaatigisariaqarpoq taakku arsaarinnissutaagallarnikutut taakku pineqartarmata. Meeqqanik sullissineq aammalu innarluutilinnut innuttatsinnut sullissineq, Namminersorlutik Oqartussat isumaginninnermi pisortaqarfimmit ingerlanneqalernikuummata suli ulloq manna tikillugu aamma taanna taamatut ingerlasoqarpoq. Taava uku tusakkakka, qanoq oqassuunga. Imaannaanngitsukuluutut tiguakka isumaginninnermi ataatsimiititaliami siulittaasutut kaammattuutigerujussuarusoqaara, aprilimi kommunalbestyrelsip nalinginnaasumik ataatsimiinnissaanut eqqartortariaqartorujussuugatsigit immaqa mateqqasinnik eqqartoqqaariarlugit naluara, ilusissaat taanna tungaanut ataatsimiititaliami eqqartorneqariarluni piumaarmat. Kaammattuutigerusuinnarigaanni taanna inissisimavipput, innuttaasunut kiffartuussineq taama assiliaq taama isikkoqarsimammat, naammaginanngilluinnarpoq, taamaammat qaqileqqitassatut taanna inassutigerusuinnariga. Qujanaq. Randi takanna. Aap, kaammattuutigineqartoq aamma soorunalimi, tassami tusaavara aamma uanga pisortatut. Kisianni aamma qujanaq, uani ersarissaagavit suup eqqartorneqarneranut tunngatillugu. Isumaqarpunga, kommunalbestyrelse uani naapeqqippat, qaammatip tulliani, ukua aamma tunniunneqartut ilaat pappiaqqat, qanoq taasarpaat, de fortrolige isertuussaassaagamik. Taamaattumillu aamma soorunalimi suna tamaat, tassami, saqqummiunneqarsinnaanngilaq, kisianni saqqummiunneqarsinnaasut aamma ilissinnut assorujussuaq saqqummiukkusuppakka aamma ilissi takusinnaaniassagassiuk, suut piviusuunersut uani, tassami kommunitsinninngaanniit aamma uagut tungitsinninngaanniit. Taava allamik aamma ilisimatitsissutissaqarputit taakku. Aa, Stine Egede, Inuit Ataqatigiit, takanna. Aa, qujanaq. Randi, qujanaq saqqummiussannut, tupannalaarpoq. Aappaatigut aamma tupannarpallaarnani. Tassa takutitsiinnarpoq suliassap qanoq imaannaanngitsiginerani. Asuliinnaanngitsoq ukioq ataaseq affarlu matuma siornatigut, Naalakkersuisunut saaffiginnissuteqarpunga oqarluaannarluta allareerinngimmat igillugu. Taanna assigiinngitsunik ilaatigut isumaqarfigineqarnikuugaluarpoq, kisianni uanga isumaqarpunga taamanikkut, kommuni nammineerluni, sulisunut qanorluunniit peqaraluaruni suliassaq taama oqumaalluinnaqqissaartigisumik killiffeqarnikuusoq ukiorpassuarni aammalu oqumaalliartuinnavittoq kommuni nammineerluni kivissinnaanngikkaa. Naalakkersuisunikkut massakkut, pissutsit piffissami kingullermiaasiit tusaqattaarparput, naalakkersuisoqarfiit arlallit inittaqanngitsut. Naalakkersuisunut amigaateqartugut. Taamaattumik isumaqarpunga Kommune Kujallerminngaanniit allakkanik ammasunut naalakkersuisunut, assingusumik, Narsarsuaq pillugu saaffiginnissumik kuunissinnut assingusumik Kommune Kujalleq suliaqartariaqalerpoq naalakkersuisoqarfik, iluunngarluta qinnuigalugu naalakkersuisut amigaatigineqartut ikkunneqarnissaanik. Suliaq uninngaannarsinnaanngillat taamannak, naalakkersuisoqarfik massakkut sumiginnaalluni aamma aallartippoq. Uagut nammineq kommunitta taamatut pigaluarutta, qanorsuaq pineqassagaluarpugut naalakkersuisoqarfimminngaanniit. Taamaattumik sullissivik pineqartillugit, naalakkersuisoqarfillu isumalluutigalugu taamatut suliamik nangitsinikoq, pissusissamisut suliaqanngippat allatut ajornaqaaq ammasumik saaffigineqartariaqalerpoq. Taanna kaammattuutigalugu. Ja, qujanaq. Tassa, ataatsimiinnerni aamma ersarilluinnaqqinnaartumik oqaatigivara. Kommunitsinninngaanniit una susassaqarfik iperagaagallaqqasoq assorujussuaq angerlaakkusukkatsigu tigoqqikkusullutigu. Kisianni aamma piumasaqaatigalugu tigoqqissagutsigu tunngaviusumik pitsanngoriaatsinik takusariaqarluta. Tunngaveqarpoq uani iperagaagallaqqanitsinnut, kisianni kivinneqanngitsoq aamma takullugu assorujussuaq tupaallannartorujussuuvoq taama sivisutigisumik aamma massakkut ukioq ataaseq sinnerlugu, ukioq ataaseq affanngulerpoq, iperagaanitsinninngaanniit. Taamaammat ersarittumik oqaatigivara tigoqqikkusullutigu, kisianni tunngaviatigut tigoqqikkutsigu aamma pitsanngoriaatsinik kvaliteten og fundamentet skal være i orden. Ila pisariaqanngilaq, uku tassami innuttaasut aamma uani issiaviit marluk akornanni kataanissaat. Kisianni tunngaviusumik aamma pitsanngoriaatsinik takusariaqarnerpoq ersarissumik kommunitsinninngaanniit aamma oqariartuutigineqarpoq. Kisianni oqaatigisinnaavara aamma suliaq ingerlapput, aamma suliaq ipeqarnavianngilagut, ullut tamaavisa uani iperagaallaqqasumik tunngatillugu suliaqarpugut, tassani aamma pisussaaffik isigigatsigu innuttaasut ajunnginnerpaamik kiffartuunneqarnissaat. Suli uagut kommunitsinni innuttaasuupput, taamaammallu aamma ullut tamaasa tassa suliap ingerlanerani, så laver vi den.